To aprangsi kat news tumpan nilitum hin pen corek lo lasi nilitum la RSR jim pen sengkan wan tame karbi riso rong aje long sitame nilitum hin pen kai tame nilitum Mr. Thong nok be la pen Miss nok be pi pate jakong patu nilitum hin pen sengkan wan ta bipon lo la pen la son tak tak sinon ke wangji karbi riso rong aje wate non ke ser talin lo la si uthot hola dak se me nilitum bipon thoji la si ola so nilitum pathulong bangke non e phoi bangke alangli timung sang hosi mei phulo la pen puthot nilidung la pin kang ni alangli ingti sang hosi lahut event hut bangke secretary lo organizing secretary lo lasi alang litum si non laso pathu an bangke alang litum hin pensi langcari pon po sorry aprangsi kat channel akote media tahun choro par piglo kachapha ting ben kebang bon po choro par piglo lasi pining le thota ingdeng phokep karbiri sunu sorong ajelong nilitum RSR jimpen Mr. Thong nok be lapen ke Miss nok be pi asengkan bang sam dabi pon rado lasi pining ke ingdeng proxy Mr. Thong nok be lapen ingdeng ke thom Miss nok be pi deadlift championship 2024 pining le thota pathubi pon igji lapen adima bang ke long beach du stage lo ajatayong lo lapen ke atarik mate arni bang ke niphai krepli arko echek lo non ke bang ji bom kuru arani lo lasi kado kawe media court itu han tuning ripon lo nanti tuh media hoi pensteme asose pacit birta bang pacit tak konji pasti pacini pon lo lapen non laso pathulong bang ke karbinglong atau kan kedoan ajim kedoan tuh pensteme laso pathulong bang nang cetu dun bi sini gitu ta tuning ripon lo